Howdy. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。さて今日のトピック何でしょう？ What is the topic for today? Okay. Today I also want to talk about the relationship between two characters by the relationship of their angles in relationship to each other. はい。では今日は2人のキャラクターが登場した場合の2人の関係性を表す角度について考えてみたいと思います。I know this might sound very simple, but generally speaking, I know it's going to be clear here. If I have, let's say, okay, I have this white pencil here, and I have this black pen here, and they're just, yeah, okay, I have them next to each other. Maybe there's some kind of relationship because they're together, but because they're so perfectly straight, there's nothing really happening here. We don't know what the context is. はい。で今黒いペンと、白い鉛筆持ってますけれども、これが2人人がいるとしましょう。で、まっすぐに立っているだけですので、ここの特に背景情報とか、どういう状況かなっていうのが全く伝わってこないですね。一緒にいるんだから知り合いなのかなっていうぐらいの情報だと思います。The thing that always gives context is really how one object affects another object. でその2人の関係がどんなものなのかなっていうのは、その1人人がいてもう1人いた場合ね、この人がこの人にどういうふうに働きかけるかなみたいなことから伝わってくると思います。So it might sound funny, but basically, if I have this white pencil and it's pushing, and this one is starting to push back like that, obviously there's a relationship there. で今ねちょっと傾けましたけれども、白い鉛筆の方が黒い鉛筆の方に向かって傾いていって、で黒い鉛筆さんがだんだん遠ざかっていくと、この感じだとなんとなくね怖がってるのかなとか、ちょっとそういったものが伝わってきますよね。Right. So I'm just gonna jump into it, and then we'll take a look. Okay. 実際に絵を描いていきたいと思います。Okay. どうぞご覧ください。So, all right. So basically, as I said before, let's say, if I had a figure here. はい、まず人物一人ここに描いてますね。頭がありまして。And I had another figure here. で、もう一人描いてますね。And they're just standing like this. And actually, I think sometimes we might have even. Oops. Okay, sorry. It's clear. We might have even seen some comics or maybe some animation where. Yeah, basically they have just two characters, maybe standing like that. はい。これ今書いてるのがコミックブックの一コマだとしましょう。で、そこに2人の人がいて、2人とも同じようにまっすぐ並んでます。Right. And this doesn't really, I don't know. It doesn't really say anything in terms of what's happening. Yes, there is some sort of relationship between them, but we don't know what the context is. でこれだとどんな感じの状況なのかなっていうのは伝わってこないです。まだ2人がいるなっていうこと、あるいは2人がお互いに一緒の場所にいるっていうことが分かる程度ですね。Right. However, if let's say I have these two, I have this one character leaning in. はい、一人がちょっと傾いているような形に変えます。towards the other one. And the other one is kind of going back. 両方ともlike this. 角度がつきましたね。一人がもう一人に迫っているような感じで、もう一人がちょっとそこからのけぞるような感じになってます。Immediately, we have a context of a kind of aggression, right now. そうすると今度はこの右側の人がちょっと迫ってきているような感じが急にしてきますよね。Right. So I know it's a very simple thing, but this is so important in terms of getting across a story. はい。でこういうことがストーリーを語るっていう意味においてはすごく大事なことになってきます。Yeah. Or if I did this, let's say I had this one character kind of like this. Sorry. Still pushing forward, but in a different angle. And this one it's perfectly straight.
で、右側の人はちょっと前の方に前のめりになってる感じで、左側の人はもう単純にまっすぐ立ってる。この二人の関係だったらどうでしょう。 Right. Now, even though it's just this little thing, but you can feel that this one is trying to appeal to the other one. そうすると、今度右側の人が何か左側の人に、気を引こうとしてるんじゃないかっていうような感じが伝わってきますよね。And obviously, this one has not received or has not been convinced.As of yet, because it is not moving and it's very straight and perpendicular, so it's not giving any sort of information right now. で、まだ左側の人はただまっすぐいるだけなので、そのアピールしてきてる右側の人のことはあんまり気がついてないと言いますか、それを受け取っていない状態、まだ何も意識してない状態っていう感じが伝わってきます。This is one of the things that I have to admit that the old Disney animated films were very, very good at. It was like showing these very, very subtle gestures relationship between two characters. で、古いディズニーアニメーションの名作って言われるものを見ていただくと、この2人のキャラクターの関係性っていうのがとってもよく表現されているので、ぜひぜひご覧ください。そんなに大げさなものではないんですけれども、少し傾いてるとか、少し距離が空いてるとか、そんなようなことで2人の関係性をうまく表現している映画がたくさんあります。Yeah, so even though, this gesture here, this one here it's relatively gentle, but it is conveying a story, that this one is trying to communicate something. で、右側の人は少しこう前に出てる、ほんの少し体を斜めにしてるだけなんですけれども、そこから何か情報が伝わってきますよね。この左側の人に何か言いたい、あるいは気を引きたいっていうことが大げさではないジェスチャーで伝わってくると思います。So that's something I hope you guys will try to keep in mind, like when you're drawing your figures, you're drawing like two figures, who are engaged in some sort of conversation or some sort of communication. はい、で会話をしているですとか、何かのシチュエーションで2人のキャラクターが登場するっていう時には、ぜひこの2人の関係性をどうやって示すかっていうことを考えてみてください。Okay. I'll give it another example. また違う例をご覧になりますね。Okay. Let me put it on this paper here. Okay. So now let's say I do this. Let's say I have a character like this. はい、今度はどんな姿勢ですかね。And then I have another character like this. And their heads are back, like so, but the bodies are coming forward, actually, right? 2人いるんですけれども、両方ともこう体がぐーっと前に行って、でも頭はそこまで前に行ってないっていう状態ですね。Right. I'm going to jazz it up a little bit. I'm going to have this one actually try to maybe put their finger in the other figure, for that matter. 左側の人がちょっとこう指でこう胸のところついてるようなそんな感じがします。Okay, so, but obviously, this one, this does not really look like a friendly relationship right now between these two characters, because obviously this one is trying to push into this one, but this one they're sticking their body out, meaning like I am not moving and I'm gonna fight you. ね、これちょっと仲良さそうだなって感じしませんよね。左側の人が指でこう胸のところズンってやってるんだけれども、右側の人もなんかそんなんで全然びくともしないよ、やるかみたいな感じに見えると思います。The heads are they're not too far back, but it is going back a little bit, but definitely like the bodies are pushing forward. で、頭はそこまでこう前にくっつき合っていないので、もうどっちかっていうと体を見せてるって言いますかね、こうなんかいい感じで胸を張ってるみたいな風に見えます。So if you think about it, like I know you're regular people, you don't go around like fighting and things like that, but when someone is ready to fight, they usually tend like to make their bodies bigger, and they push forward like with the upper part of their torso. And it's a very aggressive move. で、今日キークリエイティブスタジオを見ている皆さんはそんなにいつもね喧嘩っ早くないと思いますし、喧嘩の用意してるっていう
ほどではないと思うんですけれども、まあそういったちょっとこう体に自信があるぞっていう人っていうのは、割とこう胸を張って体を大きく見せる傾向がありますし、まあなんて言うんでしょうね。胸から歩いてくるみたいな風に見えると思います。But I'm going to take this similar concept and I'm going to change it now. I'm going to keep these two people close together. はい。またこの2人なんですけれども、ちょっとこう関係性を変えてみます。But now I'm going to have them like this. どうでしょう。今度は頭が近くなってますね。Something's different, isn't it? Right. どうでしょう。全然違う雰囲気が伝わってきますよね。So yes, here they're kind of pushing into each other, right? But it doesn't feel friendly at all, does it? Right? で上の2人っていうのもやっぱりこうなんていうんで2人がこうくっついているんですけれども全然仲良さそうには見えないですね。下の方はどうでしょう。But these two are also pushing into each other, but it feels a little bit more intimate, doesn't it? で2人がこう頭を寄せ合ってるっていう感じからは仲良さそうだなっていう感じが伝わってきますね。Right. I mean, with the right expression. These could be, these could be like, two lovers or something like that, or two people who like each other, or very much they're interested in each other. はい。このように目が描いてあげると目と目が見つめ合ってて、もしかして恋人同士かなとか、なんか今からなんかいい感じの会話が始まるのかなっていう感じがしてきますね。Okay. So in that kind of situation, yeah, people, they like each other. Usually, they try to bring their face or their head, closer to the other person. ね、恋を持っている人っていうのはやっぱりこうちょっとこう顔を近づけたりとかですね、何かこう顔がよく見たいなっていうふうに近づいていったりとかですね、そういった行動が見られるものではないかなと思います。So I know this is a very, very simple thing, but actually, it's quite powerful in terms of like what is communicated. ね、ものすごくシンプルな原則だと思うんですけれども、もう伝えるっていうことにおいては非常に強力だと思います。When you and I'm sorry that this sounds like a criticism of Japanese culture, because I generally think on the street sometimes Japanese are not so expressive usually with their bodies. However, like you look at like young people, people, I don't know, college students and stuff like that, who might be a little bit more to be more expressive. Look how they move, like when they're with friends, they push in a little bit closer, or if people, if they don't like each other, they tend to pull away slightly. はい。日本の方っていうのはなかなかね、こうボディランゲージがこう派手じゃないと言いますか、自分のムードを体で表すっていうタイプではないとは思うんですけれども、それでもこう見ていると、こういう時には近づいてくるんだなとか、ちょっとこう嫌がってる仕草ってこんな感じかなっていうのが、いろんなところを観察していると見えてくるんじゃないかなと思います。Okay, so I'm going to pause because yeah, my real advice for you guys, like really, to get this understanding, you have to watch people. So when you go out there, just when you hang out in the park or at the cafe, Starbucks or whatnot, just look how people relate to each other. Look at the little small movements or the shifts in their weight, or in their body. Are they leaning forward? Are they pulling back? Because you can tell like a whole story, just from that alone. はい。どうぞ皆さんの、公園でもいいです、カフェでもいいです。いろんなところに出かけたときに、ぜひこういう二人連れを見たら、こんなことでなんか見えてくるものがあるんだなっていうことに気がつくように観察をしてみてください。ちょっとしたウェイトのかけ方であったりとか、寄りかかっていったりとか、離れていったりとか、そんなちっちゃな動きからもいろんなことが伝わってくるんじゃないかなと思います。Okay. All right. So with that, I'm going to keep it short and sweet for today, and I'll be back next week with another drawing tip for you. はい。今日はね、ちっちゃくまとまったトピックでした。いかがだったでしょうか。また来週、キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。さよなら。See you ありが next とうござい week. ました。See you.